Bahiki borok sok pele mani menor bo hotatsa. Belai ke wana masingsa sengbo Haino miya social media wana Nogo chini bukuk asati. Mairwng Kwrwi kamini bo kaijagi Phirkha chini 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo khobjago samplaini kamini bungtang Shorod Chaudhary kami. Obo belai khena bong nogrok no nugui belai khe wana kha chini tipra saro. Sabka sat sabka bikas ni nara rilai tongman jaga wo jeng tipra sarokla tak bo sabka sat tipra sa binas ngi tongmani tak phono hamya ko aboni bagai jeng khnai tongmalia buku khorokja bumani nogo beraina thangi manya hangrani joraba beraina ma thang mo bo hano awan chuan tunan o jarawo khorokja themarang phai je chate ke bono bukha tai bini sajekno bo bui boarok lori jak totra rok robon jak dakong jak abono jeng khanawi phaikya phaimani borok belai kheno sugya nukhung borok doctor naijagoi kham borokni medical report dong taisa borok bithi paisanani aborok bongni rang kwrwi CT scan khaijaknani X-ray khaijaknani rok rang kwrwi karon Teliamora hospital o CT scan machine rok bo kwrwi ko sorkari babe khaijaknani bo hingkai X-ray khaijaknani hingkai bo jeng joto rangni uporono abtui hinui jeng chini TWF Central Committee ni kisisa phan borok no jeng subai klangkha je mantui bokhato tongmani kwbang no subanani musungmani phiaba chini bo yak chogyaba aboni bagai ang joto chini tirpa hasteni khaganang takhukte bukhuk chongna obono koinai phaidi obo haike no jeng suba layano Mairwng sachano jono ajar khapam bak chalai jeng kebo thuyatui jotono banchirnani lamano nailayan tai obo haike je chatui chini buri rokno bumani abo belai kheno chaya wansugya babayaoin bu jeng buri khaiba chini khaiba ain kotor swnamjak kwrwi diba tangoi ain no follow khlailaya wngkhaba aboni bagai jeng tabuk bo sanani muchungo already borok case ri paikha tabuk proshashan tam khai jeng abo nainai aboni bagai jeng TWF sring asugui tonglak jeng sara tripura TWF rok joto jagano jeng jekono kisu wngkha hingkai jeng chini khunjo khobor chapaikai chini mokol bai jeng social media tipan nukha hingkai jeng thanglai je mantui jeng chubalaio tai jeng borokni bagui bo bichar jeng sanui no tongo naigrana case bobo hai abono jeng nasingui tongnai hambai.